Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 28 tarík Novembar 2025. Aijjar hóboror surhí. Indiyar hókumotor noya enzam ARSA r. Thailandor hókumotor aros, Daw Aung San Suu Kyi zelottún eri dibor. Bangladecót toitta hókumotor toiyari Rohingyar mabala hól goríbor. Cainar Hong Kongot oin dóran dazon maincór moot. Malaysia zaibar kucíc, Bormar hátot Rohingya gireftar. Amerikanar hókumotor parliamentor elan, Bormar militari bórdore mani noloibor. Europe Unionor modot Rohingya refugee. Rohingyar activistor awardor cúkuriyar mubarek. Aijjar hóboror kúlasa. Indian Prime Minister Modir hókumotor India cóor Assam hóde zaga híyanor modde Indian Prime Minister Modir hókumotor fulice dhaiye héndilla Rohingya freedom fighter ARSA loi taallukot asé buli hoi Rohingya ekzonore gireftar goijjé buli Indiar hókumotor fulicor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena héndilla ARSA loi taallukot asé buli hoi gireftar goijjé dé zibá Monsur Ali hóde ibáre muúmikká kanuni torof action loi zaibolla toiyarit loibó. Aró héndilla noya enzam diyóna Pakistanor héndilla kessú hóraf maincór loi taallukot asé dé héndilla group buli hoi Indiar hókumote dé Indiar kessú siyasi manúic ókkole héndilla ARSA r uore bodnam dé héndilla duniyar muúntu Rohingya ókkol ziín Myanmar Arakan State ttún genocide Indiar modde sahara loi dé hítarar uore noya torika loi mastermind estemal gorí luksán goríbolla dé Rohingya ókkolore zulum goríbolla buli Indiar hókumote kucíc gorédde híyanor fúañtena héndilla ar kessú Burmese mediar torfóttun mabala yíanor uore duniyar muúntu highlight gorí Rohingya ókkolore bodnam dé, Rohingya ókkolor uore musibot foóñse dé héndilla torika loi estemal gorédde híyanor fúañtena ehónor thaimor modde Monsur Ali hóde ibá ARSA loi ham gorédde héndilla manúic buli hoi enzam diyóna Indiar hókumotor torfóttun action loibó, ARSA r torfóttun refugee ól Indiar modde toitta fori asé dé ítarare yó héndilla noya óiya mabala diyóna decór uore luksán foóñsar buli hoi action loit fare buli yó beci sinta gorér. Yián óiye dé India report. Thailand hókumotor Prime Minister Anutinor hókumotor Foreign Minister Seha Sakor torfóttun ehónor thaimor modde NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi dé NLD r President ore héndilla military ye 2021 ot adamabazi gorí power coup gorí aij foijjonto ziyólor modde bon gorí rakí Daw Aung San Suu Kyi r gar aramiyotor hálot beca beci hóraf ói aiyér dé híyanor fúañtena bocó beca beci óiye dé hálot loina military ye bon gorí raikké dé NLD r Daw Aung San Suu Kyi re hámaka eri don saá buli yó héndilla Thailandor hókumotor Foreign Minister torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena military council or torfóttun ehónor thaimor modde decór razar president vote gorí December or modde zaibo buli hoi elan goijjé dé íbare yó Thailandor ehónor thaimor modde hókumot asé dé híbar torfóttun mani luwa nozaibó dé híyanor uore military re húñciyari diyé dé híyanor fúañtena Daw Aung San Suu Kyi NLD sára Bormar bútore honó hálotor modde cánti boni aibó dé héndilla nái, ar decóitta manúic beggín eri diyóna siyasi torof mabalare decór torki gorónot military torfóttun sáñt diyóna decóitta zimmadar ókkol bon gorí raikké dinore eri diya foribó buli yó Thailandor hókumote dorhás goijjé. Yián óiye dé Thailand ASEAN report. Cainar cóor Hong Kongor modde héndilla asimor uore building hókkanor modde oin dóriyóna 80 zon hañsé foijjonto decóitta mara giyé, héndilla cót foijjonto manúic tuwai lot nofar buli yó Hong Kongor hókumotor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé dé yíanor fúañtena héndilla building hókkanor modde asimor uore oin dóijje dé mabala loina kessú manúic ókkoló gireftar goijjé buli yó Hong Kongor hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena endilla buildingor modde asimor beggíne fúañti oin dóronot ar oin beca beci gónta foijjonto zoillé dé hálot loina ehónor thaimor modde beca beci manúic tuwai lot no fadde híyanor fúañtina mamela iín hon torikale óiye, hon tará goijjé, hottúnot óiye mamela iínore furafuri tahkikat gorí kanunir torof dóra háde ítarare sáza di zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Hong Kong report. Bangladec Awami Ligor hókumotor furan Prime Minister Cek Hasinar hókumotor thaimor modde 2017 Bormar hókumotor genocide de zulum hái Bangladecot sáhara roilde héndilla Rohingya ókkolor namoré de héndilla duniyar muúntu promote goríbolla buli Mother of Humanity buli hoi Cek Hasinar torfóttun nam diyéne estemal goijjé de híyanoré ehónor thaimor modde toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Secretary, Press Secretary Mister Shafiqul Alomor torfóttun Hasinare beca beci hosorbon diyé de asé. Ehónor thaimor modde duniyar muúntu Rohingyar mamelare rakí hól gorí zaibolla Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun kucíc gorí zadde híyanor fúañtina beggúnor torfóttu diyan dibolla de Rohingya ókkolor mamelare zoldi hól gorí Bormar modde wafes dibolla aroz goijjé. RSA-r torfóttun PM furan Prime Minister Cek Hasinaye Mother of Humanity buli hoi nam diyéna, Rohingyar nam loiyéna híba duniyar muúntu cabaci faibolla kucíc goijjé de héndilla yó asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar Arakan State Maungdaw Buthidaung site de héndilla Bangladecor kemor bútottun kessú Rohingya ókkol zulumore bordac gorí no fari héndilla border line, añçar line, jañsor line Malaysia zaibolla ruwana loilde héndilla Rohingya refugee ókkolor doriya sáidor modde boat ókkolore héndilla Bormar military councilor torfóttun dóriyana guli mari héndilla beca beci Rohingya ókkol zan hári zagói de héndilla halotot luksan foóñsaina Rohingya ókkolore dóriyana ekkebar ziyólor bútore bon gorí raikké, ére bútore gura fuain, maiya fuain, bura manúic héndilla beca beci hoicca fuain ókkolore yó ehónor thaimor modde military ókkole bon gorí rakí ar hítaralloi honókiyóre dola óito noder ar beca beci ekkebar ziyól hánar bútore manúic ókkole hái loi no farina beca beci biyaram loi de kessú manúic mori giyé de híyanor fúañtina ehónor thaimor modde site ekkebar ziyól hánar bútore Malaysia zaibolla ruwana loilde héndilla Rohingya 500-or uore foijjonto bon gorí raikké ar family ókkole beca beci sinta gorér hítaralloi honókiye hotá hoibolla ar saibolla ar hítarar uore hondilla hálot soler yiánor uore yó beci sinta zahér goijjé. Yián óiye de Malaysia report. US President Donald Trumpor hókumotor nisottakar parliamentor daittor hóttun Bormar military councilor torfóttun héndilla 2025 Decemberot decor razar bút gorí zaibo hoddé íbare furafuri kanunir torof mani no loibolla de ar híbare hótom goríbolla buli Americanor nisottakar parliamentor zimmadar Mister Brian Mast de, Mister W Meeks de, Mister James de, endilla Cahenor torfóttun aziya Americanor hókumotore dorhás goijjé de yiánor fúañtina héndilla military ye decóitta parliamentore hótom gorína ettorfiya power kop gorí decóittar uore kún hórabi zulum goríyena decór bútore military power thikaibolla kucíc gorédde yiánore Americanor torfóttun furafuri military re hosorbon diye ar híbare honó halotor modde mani no loibo buli yó héndilla nisottakar parliamentor torfóttun uorettakar parliament de US President Donald Trumpor hókumotore yó dorhás goijjé de yiánor fúañtina NLD de héndilla decóitta ókkolor uore mumbikka hámica Americanor torfóttun modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan State or bútore Mok hátiyar dóijjore daiyedde military council loi lorai ónor zoriya military hátottún 14wán foijjonto cóor hári giyé de hínor modde mummikka Mok hátiyar dóijjore daiye hókumot gorí nofaré de héndilla torika loiyóna mummikka Bormar military council edde ziba USDP de héndilla ziba Rakhine National Party r Oba Singor torfóttun mummikka Mok hátiyar dóijjore dair uore uore action loibolla buli tará becabeci kucíc gorér. Ar sáidor torfóttun Mog hátiyar dóijjore dhaiyór héndilla hórkotor zoriya Rakhain edde oinno koum ókkol bicí dukkót fori giyói buliyó héndilla zibá RNP-r Mogor siyasi zimmadar Uba Cingor torfóttun Mog hátiyar dóijjore dhaiyóre hosúrbon diyé dé híyanor fúañti no. Ar hítara cóor ín kobza gorí aileyó muúmikká hókumot gorí nofaré dé torika loinné tará plan estemal gorí éçe Arkanor modé operation solaibólla kucíc gorér. Ar sáidor torfóttun Bormar military bordor modé héndilla USDP powerot aiyé dé óile cóor hári giyé dé ínoré wafes loibolla dé Arkan state-or modé operation solaibó buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar Report. European Unionor Parliamentor President Mrs Leyenor hókumot edde European Parliament, Netherlands, héndilla aró dec miliyóna Arkan state-or modé zulúm hádde Rohingya edde Bangladecót kemot asé Rohingya ókkolor uore óiye dé zulúmor uore bisarre faibolla dé Rohingya ókkoloré basai loi zaibolla buli European Unionor modé Parliamentot aziya fáisala gorí mocora goijjé dé híyanor fúañti no. Rohingya hóde ibá hondilla hálotor modé zulúm loi mukabela gorá forer yián fura duniyai zanit faribólla dé ar Rohingyalla buli Arkan state de Borma de Bangladecór kemot asé dé ei Rohingyalla buli European Unionor dái miliyóna hámica modot gorí zaibolla buli tará kucíc goríbolla ar bekkúnoré aros goijjé. Muúmikká Rohingya ókkolor uore óiye dé zulúmor uore bisarre faibolla yó sáñt dibolla aros goijjé. Yián óiye dé EU report. Rohingyar activist Mr Karimuddin zibáre ehónor thaimot Asia Pacific Screen Award ibáre diyé dé híyanor fúañti no. Ziyán Rohingya ókkolor uore ki ki zulúmor zoriya Rohingya ókkolor dec hók right hári giyé dé yíanoré filimor zoriya duniyairé daháiye ar duniyaiye zanit fariyóna Mr Karimuddinore héndilla becabeci ibáre awardor sáñte cúkuriyagan adai goijjé ar híballa mehénotor zoriya Rohingya ókkolor awazoré, Rohingya ókkolor zulúmoré fura duniyaiye zanit faijjé dé yíanor fúañti no. Ar híbar torfóttun akiyó fuji motor. He couldn't make it, so he sent his apologies to everyone here as he couldn't make it. And he's asked me to read his speech here. Part of that is, he says, "The Rohingya people who appeared in Lost Land have, as a result of many years of persecution, been unable to obtain nationality or passport, making it extremely difficult for them to travel abroad. For this reason, they are unable to attend any film festival anywhere in the world. I sincerely hope that this award will bring them even a small measure of joy, and that it will also serve as an opportunity to raise awareness among many people. I also pray from the bottom of my heart that peace will come to Myanmar, which continue to be deep turmoil." Hañsiyó becabeci cúkuriyagan adai goijjé ar híbare becabeci Rohingya sáidor torfóttun Rohingyar cántilla azadilla lamba thaim foijjonto mehénnot gorí aiyé dé Mr Karimuddinoréyo becabeci Arkan Times teamor torfóttun tañre cúkuriya. Ar Rohingya koumor right de azadire faibolla híba becabeci mehénnot gorí aiyé dé héndilla uggúa Rohingyar uggúa siyasi activist. Yián óiye dé Mr Karimuddinor report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóborolla entazar goróya, Arkan Timeore subscribe goróya, onora bekkúnore Arkan Times media teamor torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.